ta lại nên nhầm ai bong bóng sẽ đạp xùm lên ba đạp xùm lên ba xong đang xì nè bong bóng nè bong bóng sẽ đạp xùm lên ba xong đang xì xần rương cả mua euro nè bong bóng đi bong bóng nè xùm lên xua cùng rương cả mua euro nè cứ chia nè mấy tử nây chốt tiệt hóa đài tổ lá ca bà răng bạn đó là ở nhóm xong đang xì การปิดง่ายดอกตุลาชนำปีบอลมาไปปีลูกคนซ้ายบางดังปีบอลบริหารเกในจุดผู้มุกตุลากาบาลังหายกวาดเตรียมที่กับมวยโรนี่บางขยมใจกระไรขยมใจแต่พอเราหายกวาดกับมวยโรนี่แต่บางขยมชนะกระไรลูกคนซ้ายนึงอ่ะมาปีพรุ่งวันมันบานตะตัวกัดมวยรู้ได้กวาดเตรียมเจียผีเชียงดีเก่งโดยเช่นกัดมวยรู้นี่เชียร์ในมัตรูในยุติถวาสำหรับไปเชียร์ประรับขมายจามูลได้สระลังยุติถวาได้จังเอาสองกุมเชียร์ยืนเมียนเพียบสะอาดสะอำหนึ่งเพียบยุติธรรมสมบัติพอนติงกับมวยโรนี่ยกเตอร์ตุกจีอนุสาวรีพังหายจีกาพดอลมาชูบายหายเนตตอสูนึกประเทศกัมพูชีแต่กลุ่มองตายเจงมุกตอสูนำไปเกียมเกียยุติธรรมจูนประเทศเรียกมาจากมูลสมเอาคนตุกจีมุนแจงบอบอลบาสตาร์บ้านนี่บอบอลบาสตาร์บ้าบอบอลสตาร์บ้านยมอันในสตาร์นะยมหนังอันในสตาร์ในสมเนระบ้าจ้าไงนี่ยมหนังอันสมเนได้ซ้อมแดงซีกวาดบานใหญ่นะบอบอลกวาดบานใหญ่นั่งกระทาจุบเรียบสัวจ้าจุบเรียบสัวกลุ่มรู้กะมวยยูโรนี้กู้จีนในบัตรสัญญาในยุติธรรมได้ตุลาการบารังบานดาลเอาขยมซ้อมแดงซีการปิดไงตีดับตกล้าชนำปีป้อนมาภายปีโลกคนสั้นบันประดังปีบอดบริหาเกในจมพมกตกลากาบารังหายกวาดเตรียมเตียกะมวยเอโรนี่บาขยมจันกระไดขยมเตยแต่ปลาไหลกวาดในกะมวยเอโรนี่แต่บาขยมชนะกระไดโลกคนสั้นหนึ่งจันยังคนสั้นนั่งอามาเนเปได้กวาดจ่าเหมือนบ้านตัวกะมวยเอโรนี่ได้กวาดเตรียมเตียปีขยมในเตยโดยเนะกะมวยเอโรนี่ជានិមិត្តរូបនៃយុត្តិធម៌សម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងមូលដែលស្រឡាញ់យុត្តិធម៌ដែលចង់ឲ្យសង្គមជាតិយើងមានភាពស្អាតស្អំនិងភាពយុត្តិធម៌សូមបងប្អូនទិញកាក់1អឺរ៉ូនេះយកទៅទុកជាអនុស្សាវរីយ៍ផងទុកជាអនុស្សាវរីយ៍ផងហើយជាការផ្ដល់មតិបាយឲ្យដល់អ្នកតស៊ូនៅប្រទេសកម្ពុជាដែលកំពុងតែចេញមុខតស៊ូដើម្បីទាមទារយុត្តិធម៌ជូនប្រជារាជខ្មែរទាំងមូលសូមអរគុណទុកជាមុនចាតោះបងប្អូនហេតុអីបងខ្ញុំអានម្ដងពេលដែលបងប្អូនស្ដាប់ហើយហេតុអីបងខ្ញុំអានម្ដងទៀតដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានយល់ដោយសារអីសំនាងស៊ីគាត់បានប្រកាសក្តីក្តែងថាគឺតឡាការបានបកលកៈនឹងឲ្យទៅគាត់ណាបងប្អូនណាគឺតឡាការបារាំងបានបកលកៈនឹងឲ្យទៅគាត់បងប្អូនស្ដាប់ឲ្យច្បាស់ហ่าមកឃ្លៀនឹងស្ដាប់ឲ្យច្បាស់ដោយសារអីណាបងប្អូនត្រូវដឹងខ្ញុំសួរបន្តិចចាស់តើសំរងស៊ីហ្នឹងណាតើសំរងស៊ីហ្នឹងបានកាក់នឹងដោយវិធីណាខ្ញុំសួរបន្តិចតើសំរងស៊ីបានកាក់នឹងដោយវិធីណាបងប្អូនអ្នកដែលប្តឹងយកកាក់1យូរ៉ូគឺសម្ដេចហ៊ុនសែនណាគឺសម្ដេចហ៊ុនសែនសំរងស៊ីអត់បានប្តឹងយកកាក់1យូរ៉ូហ្នឹងទេសំរងស៊ីបានប្តឹងសម្ដេចហ៊ុនសែនថាសម្ដេចហ៊ុនសែននេះគឺជាអ្នកសម្លាប់អ្នកនេះគឺជាអ្នកសម្លាប់អ្នកនេះគឺជាអ្នកសម្លាប់អ្នកនេះអីអីចឹងទៅណាបងប្អូនណាប៉ុន្តែសម្ដេចហ៊ុនសែនជាអ្នកប្តឹងទៅក៏បានទៅប្តឹងសំរងស៊ីទៅដល់បារាំងហើយប្រាប់ថាបើសិនជាសម្ដេចហ៊ុនសែនឈ្នះក្តីហ្នឹងគឺសម្ដេចហ៊ុនសែនលោកសុំយកតែ1យូរ៉ូហ្នឹងទេណាបងប្អូនលោកសុំយកតែ1យូរ៉ូហ្នឹងទេដល់ពេលអញ្ចឹងហើយប៉ុន្តែ
dừng vậy tới nơi pe đài và các đây hai để kê cái thao ok chẳng sản phẩm sai lô cư chiên để vô đặt bằng tay mai đại miên thần thông đông anh chẳng từ hai ở xong đang si quạt khoản ta chỉ riêng sản mạnh mà để nơi không có tê phản anh đừng chẳng á ba pe chẳng tới cổ kê nâng ấp ao xong đang si nâng và con lôi mua dù rô nâng mà ao sản phẩm chôn sai tê nam bóng bốn hai khi ông phép bóng bốn mua tiết anh đừng cùng ao xong đang si bảo không ao xong đang si bảo chỉ tu tới chả chỉ tu tới nơi có tê phản ná lá ca nơi có tê phản bà sân chìa sầm đắc hôn san quất nè cái đây bà sân chỉ quất ban lôi pi xăm rèn si nắng ạ bà đây tha xăm rèn si không lôi mua gì đâu nắng á mẹ tả lá ca prang chỉ nè chân lôi ao tê cứ mua xăm rèn si nắng cứ quất chỉ nè đai trơ tại băng lôi mua gì đâu nắng tại ao tả lá ca hai tả lá ca quất chân lì khát môi mau nè tả lá ca quất đừng chân lì khát môi mau miên lì khát sa mới thầm thở chân mau quất tha xong đang xin đang ban bà cô lôi nâng hai ao máu đầm bay ao trả cá bà cô mà ao sầm đặt hôn sen con tay à lấy bom ôn mờ mờ nát bom ôn mờ mờ à lấy tay hai ai mua là hai ai ban chỉ xong đang xin ít quất miên lôi mua dù đầu nâng pi trả cá ao ta quất ban lôi nâng đau vì thế nè à lấy kim xong xuống tịch ta miên lịch khất nam tế ta trả cá miên lịch khất nam tế đai sầm đặt hôn sen ban bà cô lôi mua dù đầu nâng tại ao rư gọt bà sân chia sầm đặt hai vị admin hai pal đấy bao gồm nhóm số mười vị admin hai pal na để thử tìm mua bà sân chia sầm đặt hôn sai nâng chanh cây nè bà sân chỉ chanh cây men sầm đặt men a xong đang si nâng video lôi a xong đang si vì miền bà pan đang nhóm mua euro nâng nào bao gồm vị admin đang nhóm mua euro nâng đây bà sân chỉ vi chanh cây ban này tha sầm đặt hôn sai nè tray kê chắc do từ cắt đây nơi là ca ăn rẻ chết nè bao gồm bị bắt đồ ô thì họ thà vi sầm đặt ở nơi hình chắc ban này thế không ca sầm lạp rồng kia nè không ca sầm lạp rồng kia chẳng cứ tổ lá ca ăn trả chiết bà sân kia sầm đại hôn sai admin pho tang cho ba lô admin ai cột cron không ca trai to ban này tha sầm đại hôn sai lột đừng chắc nhà xong đang xí năng chắc ban này tha admin tổ lá ca admin tổ lá ca prang na thử do lôi mà ri lên tại mà euro lên tại ở nhà xong đang xí thế ban này tha tổ lá ca ăn trả chiết kê đừng chắc sầm đại hôn sai do tư tổ lá ca ăn trả chiết đầm bay cắt to mà đồng tiền nè đầm bay cắt to bong on na bong on con tai hai ấy ban chi à xong đang xin nắng á bay chỉ vi do mau vì miên sắt thông hay việc họ bong on nó nhung vậy mến á bà sân chi à sầm đại hôn sen lốt ao crom ca nghe rư cỏ lốt ao mê thì bị bắt lốt từ xu từ là ca prang khi ông hẹp á xong đang xin cốt admin ngay chân để ti mũi để sao ấy bong on dơ thằng đăng thang chê ti mũi xong đang xin quạt từ bọc từ là ca prang hay quạt ban do chua từ là ca prang hao vậy quất than nơi ngay ti đắp hai tổ la chín năm pi pon mà hai pi cứ tổ la ca prang nâng ban ao lôi quất mui dù râu nâng nè à nâng ti mui hai mui tiệt quất trong vậy tha quất nghe cái đây pi sản đại hôn sai à nâng mui hai ai để clang chơi game đúng bong on đăng minh cái ấy nhưng cứ tha hai ai ban chia thử hai ai ban chia sản đại hôn sai lục thử đăng to ạ hai ai ban chia sản đại hôn sai lục thử hồ mê thử vì na mui đầm bay tận đây tay chọn cái ba là xong đang xin nâng ở chọn cốc nơi prang ngay bong on nè ti mui á bong on nhưng vậy sần bọc ổn kịch mới không đấy viên mẹn thẩm tạm mơ nghi là ca phản nghe không niêm dương chỉ mai không niêm dương ông bạn ha đôi sản tạch hôn sai chân lốt thử tay rưu còn miên mê thử vì nam môi đầm bay từ xuân nơi là ca phản năng ở chứ bác ta sản tạch hôn sai ban và con lôi mua dù rô năng tạo là ca phản năng tế ta phản năng ban khơi lôi mua dù rô đây sản tạch năng và con tạo ao tế viên lý khách nam mới thẩm thử tế hết ấy ban chi này anh vô lôi mua dù rô năng vô tạo là xong đang gì năm bằng bốn hết ấy ban chia tổ la ca prang giọt lôi mua dù đồ nâng tạo ở xong đang xì ta ở xong đang xì chân nét bị bắt ấy viên miên ban đăng vô lôi mua dù đồ nâng tê xua ở chứ ba giớt thử xua ở chứ ba xua ở đăng chứ ba thằng ác nia bong hồn đọc bây cùng ơi tìm mua nhùm đăng á bong bồn á viên bao kịp ca bao gây phân tay ở vây để bao cư viên chỉ chôn chết prang viên đăng thả chất bắp prang cư chỉ chất bắp để cho thầy thua phân tay viên hiên tư bồng piên giọt tổ la ca prang nát giọt chua tạo ra ca prang bom ôn á non kia nhưng phải ta bom ôn là miên cùng rốn á nhưng cách tha bom ôn là miên cùng rốn chẳng đăng xong đang xí thử download video nâng tốt ở chứ ba nhưng cách tha và hai vị ai nâng lốt video đang trao bom ôn bờ sân chìa viên nâng ai lốt video đang chơi nhỉ bờ sân chỉ viên chẳng lụ cả nâng men á viên nâng lốt video đang trao là bom ôn á con tài nhưng tha khang bom ôn rồi có khang mê thì bị bắt sẵn đã chôn sai nó dặn hâu nha có cua tay từ xua nơi từ lá ca mà đang đây xua ta hết ấy ban kia này anh miên sức nát ta
tay là anh hết ấy ban chia này anh mơ nghe dương nè nát xua tạc nhông chanh cái đây rồi gầy hả bà nhông chanh cái đây kê nâng cắt tốt nhông mà dương thử xua chơi vânh bà kê chanh cái đây kê kê thử do dương nó thử cắt cái đây nữa là cao anh thả chia đây rương ấy đây này anh do lôi mùi euro tại ai ở xong đang xì nát ta bờ sân chia này anh ao bật men mua là hai tay hai bên này anh ớt ao tê ta ở xong đang xì ban pịa nâng mau phỉ nè nè à xong đang xì vì ban pịa mua euro nâng mau phỉ nè ti môi vi bẩm pin lơ là ca phẳng ti pi vì chăng ô tha vi nâng ớt cha phân tay vì plek kết thá đọc bay chăng chân nè xin đạch hôn sai nè phân tay vi khuôn ai ruôn nơi của tê phẳng vi bẩm pin cho bác phẳng hay à pi nè xây nè phòng nè anh coi chết xin đạch coi chết ở xong đang xì nè ngắc nhông phẹp bà sân chìa nè anh coi nâng nhông phẹp ở cho bác bà sân chìa kê khơi như rụp nè tặng pi ai nâng nhông prap du mình chạp đây cứ cốc tặng pi nè cứ cốc tặng pi nè đòi xa ấy nè anh bằng pin từ là ca prang nè nè anh bằng pin từ là ca prang nhông prap ở cho bác tư mẹ nè anh kết ma thắng nè anh phơ nâng vi thử ban vi ban đi thang nè anh khi nè xâm đạch hôn sai nè anh kết thao ô bà ca kê chân tư kê đăng hưởng ấy á mẹ nè nè nhông phẹp ấy đăng á xong đang xì nhông prap ấy đăng ti muối cứ xong đang xì ai nâng hao ấy nè nè bà sân chia sầm khang sầm đại hôn san rư mê thà vì nư nư sọc mai kê bạc ca rô nè kê nâng bạc ca kê nâng tự tả ca nâng đón tiếp tả ca để bong bong thua bách đài xong nhan si ban phát đăng ấy đúng không bong bong hưởng đài chẳng vậy tha khang sầm đại hôn san dơ mình được đăng xong nhan si bị bắt đài xong nhan si cháu bị bắt đài xong nhan si cháu tha sầm đại hôn san sầm lập nẹt nêu sầm lập nẹt ni sầm lập nẹt đâu ấy chẳng á và to mau tiếp kê cả ôi xong nhan si nâng quạt từ ca pia mọt bạc quạt để quạt vậy bên tay xong đang xí quạt admin phô tăng ấy tặng ạ nát quạt vậy tam ca smart smart bắt quạt nơi p đây là ca su quạt ha ấy na phô tăng ấy na phô tăng ấy na phô tăng ban đây tha xong đang xí quạt admin phô tăng tê chắc ban đây tha khang ba khang nơi p khang mê thập bị bắt sản lại hôn sáng ban dương tập đất miền đây là dơ cái này nát đại sa xong đang xí quạt admin phô tăng ấy đầm bay màu to và cái đây năng tê bên tay thêm khoản phép hai đồng tiền nhông phép đồng hai đồng tiền ha hướng cái đây nắng ban đây thế cứ đời xa sầm đại hôn sai lô chia này vô ra bằng tay chẳng nghe lô chia này vô ra bằng tay lô chia này cái đây hai bàn tay đời xa xong đèn xi khoản đặt chia mình đừng nè đời xa xong đèn xi nơi không sập răng đi admin tua này tí ấy ra bao bao nè xong đèn xi min tua này tí chỉ mũi nắng ăn mà nữ mà chỉ cao ông tôi chẳng tê bàn tay nơi răng xong đèn xi riết thon mà nai đôi chả kê đôi chả ai nai nắng bao bao việc min tua này tí việc min tầm này ai tê nè đang chân hai ban là ca bằng nắng kê chặt tóc tha xong đang xí khoản ta chia mình nè đây chân chia bộ ha sát thòm đai chân tư chân kê còn lướt lên tôi hỏi tư kê ao xong đang xí nắng á ok bà con lôi mua euro nắng tê bên tay khi ông phép á nơi bà tê bằng cứ mua bà sân chìa miên lôi mua euro nắng men á cứ xong đang xí ai nắng chìa nè bà con lôi ao tư tà là ca hai tà là ca sổ xe lì khách ai xnam ai thâm tư hay bạn kê vô mua euro nắng mau một con ao khang sầm đặt chôn sai nè vô lấy xong đang xì nè vô nấy mến xong đang xì anh khoản đặt tới bao kê hai vậy tha anh nắng nghe xong đang xì anh cứ than luôn nắng ban lôi con tay xong đang xì anh thở đằng anh nắng chia bắt bò thì ha kê bắt từ lá ca rằng xong đang xì anh ai phải trông không cốc mua gì vật cha hai phải chặt nơi không cốc nè cha hai chặt nơi không cốc hả à lấy mấy chăng mà xong đang xì anh xua mình tên nó xua tại chăng ở đây bong bóng nhóm xong xua tí chứ nhóm xong xua bong bóng chắc nè bong bóng ta xong đang xì nâng quạt ban lôi nâng đau vị thi nè ở đây bê khá nhóm chanh xua hay xua hay xua hay đoàn tiệt ta xong đang xì nâng quạt ban cạ mua euro nâng bình cao nè ban cạ mua euro đời xa ấy hả bong bóng ta mê thử vi nâng bật lá ca bật con lôi mua euro nâng ao quát không niêm chị ấy kì ở đây dân xua tặng ngọt nha bong bóng đời xa xong đang xì nâng quạt bong bóng sầm đại hôn san chỉ nẹt bắt đăng xong đang xin năng nè sầm đại hôn san chỉ nẹt tự đăng à xong đang xin năng tự đào răng đào xa bị bắt bò thì ha kê con tay à xong đang xin năng vi chỉ kê hai tha vi chỉ kê bong bóng kê hai ấy kê dương ta mình đăng quạt nó chỉ trong mình đăng chơi ngay bong bóng kê hai trong mình đăng à ở đây việc mai dương sửa sáp bong bóng đó đời sao dương phòng đá dương đam chát rồi cái trong chát rồi đam mình đăng trong mình đăng bong bóng đẹp nhâm tinh mà biết đang nghe nhầm xung xung bong bóng địch nơi p đã dân từ xong đang xì được hai dân tập đăng xong đang xì dân dân hai cái kia dân lâu nay á ôm mà khang khang là ca bo khang mê thì bị bắt lại trong sai đó nơi p để dân tập đăng xong đang xì đo té nó cái hai dân chị ấy kia đam trao dân cái nào bong bóng cái hai dân đam trao cha hai bong bóng giấy me nè p khá ha cha ô đam trao bị bạt xanh cha ô con ok
tam bất mê thầm bí bác xâm đạch hôn xanh dương cư chỉ đám cháu hay dương ban đạc bí bản đăng nghe bông bông á dương ban đạc bí bản đăng tha bà sân chỉ dương chinh nè đây dương trời ca tại lôi mùi ở rô năng tê ná dương trời ca tại lôi mùi ở rô năng tê bông tay ba chỉ xong đang si quát cư chỉ chống cháu ná nâng bê để quát chanh dương vậy thác quát admin đăng quát khoản đã chỉ chống cháu năng dương vậy thác quát chỉ chống cháu ta bông bông quát chỉ chống cháu hay quát admin phô tăng ấy đầm bê đồng đắc luôn quát chanh phì ca bà đăng năng tê vô nữ bọn ta bài chỉ quát út khuôn anh quát tới ở dưới sửa quát tới khèm bố đi áo quát tới ở dưới sửa đây quát tới phép kê phép anh quát anh thật tập các phép kê thật quát chân nhạc đây hoi quát chân nhạc đây hoi quát chân nhạc đây hoi xây kê chân nhạc đây nâng hả bọn bọn xây kê chân nhạc đây nâng hai xua sầm khăn ta ban lôi mùi euro nâng ban mau bì nà hả ban mau bì nà lôi mùi euro nâng thở xua chứ bác thở hổ đam hổ hai thổ trong hổ pho lại chứ bác công bọc chia bò rọt ná công bọc chia bò rọt à lời nia sầm khăn nia xong đang si anh bật cá mau ná xong đang si anh thở hổ pho tang ná tít tiết bà sân chìm mê thì bị bắt sầm đại không san lúc nâng tới đo tả ca phẳng tiết lúc nâng tới xua đo tả ca phẳng tiết xong đang si anh hổ play rốt là hao tư xong đang si anh hổ phiệp lộp video nâng là hao tư prap môn là hao ná xong đang si lúa xong đang si anh bao kế bị bao ba này đội bao luôn đi là ca chứ bị bao ba này bọn tay ở đây nhé xong đang xì gan đi là ca cứ xong đang xì bắt xong đang xì anh toàn bọn tay nghĩa cả nghĩa khoan nghĩa nè à khoan nghĩa xong đang xì bay ban uất cái này tha vi chỉ lôi đai tả ca prang cả năng á cứ tả ca prang ao từ xong đang xì anh đời xa xong đang xì anh chỉ cái đây nè pra phải hao nhé trăm bị luôn này chứ ba hay cùng bom ôn nè bông ôn thể trăm bị xong đang xin rồi chứ bà hay bông ôn nông đi xây video xong đang xin tục hay đắp quất ở chứ bà nát bông ôn đắp quất ở chứ bà quất ban vậy hay vậy tiệt quất ban này vậy than lôi nâng cư tờ lá ca bà răng ban ao quất nát nơi ngay thì đắp hai tờ lá cho năm pi pon mà phải pi à lấy nâng lôi nâng đời xa lôi nâng vì cho để thoa cả nâng vì cho để thoa chân hai quạt chân ao kê tinh ti muối quạt chân bao kê ti muối quạt chân bao kê dừng dồn nát bông tai ấy để quạt phơ ấy để quạt ai để quạt hiền ai để quạt mơ nghi khi ông phép á hướng năng á bao bao nát bởi dân kịch tới vi tha bởi dân kịch thòm thòm nát nhưng kịch thay vậy ngả xong đang si vi khoản bao lôi vi khoản ai ai chẳng nghe na bao bao tam bất mẹ nên na bao bao nát anh đi cứ chỉ đường mũi đại dân không niêm dân chỉ khai từ ngọc nia nữa nghe dân thử ta hộ cho ta thua ao sầm đại thôn san dân thử ta hộ sầm hộ cho ta thua đầm bay về tây chiết dân mình hay thi mũi đầm bay cho ngả xong đang si nó ở chỗ bọc nát cho đi ở chỗ đầm bay cũng có việc bao khai bao tiết bao khai việc bao tiền men thầm đã bao khai về hiện tại bầm pin đó là ca phản tiết bao ngon kịch mới về hiện tại đó bầm plan đó tới về tại bầm pin là ca phản tiết đại viên vậy tha là ca phản nâng giữa tại thò na là ca phản nâng ấy bên tay khuôn viên khuôn ấy bay chỉ tới nỉ giấy bầm pin là ca phản à lấy ấy để chăng ban á xong là gì nè ấy để dương chăng ban là lấy đi tinh tiết á nhưng phép á cuôn nè tại miên bao ôn khang mê thì vì bao khang cả bác lại không sai nữa nghe cua tay từ xua từ lá can nữa nghe chưa ta lôi nâng bật thì ao tới xong đẹp xinh mẹ nó ta hay ấy ta lôi nâng ban mau phải nè bạn hiên bạn ấy thay chào rất cái hai bông hồn bởi vậy thì sao mỗi cái hai thằng từ lá can nâng bọc lùi đi đấy nè từ lá can nâng bọc lùi đi chỉ tu tới á nè để tranh cây ban và cô nâng ban và cô lôi nâng từ ao từ lá cá hay từ lá can nâng bàn quạt từ xe thì khách nam xem xét ban do từ ao đam trao do từ ao này chia cái đây mẹ anh ta là ca nâng quát chênh lôi khuôn ai nâng nằm bây tạo nhạc xe anh tê ná mẹ anh tê bân tay bay chia xong rèn xì nâng hiên trao tha ta là ca nâng ao lôi nâng tư tư quá đi ạ chắc dương khang khả nạp pháp chi chân rưu khỏi dương khang xâm mê thì bị bắt xâm đạch hôn sái đi dương thầy tự xua ta là ca nâng ạ chứ ba tay mẹ anh ban lôi nâng mau phỉ nam mà khi mà euro nâng ạ hả ta hát ấy ban chi này anh hiên vô mà euro nâng tư tên này anh bằng pin kê thì vô khi ông đi khi ông mẹ gì nè tranh cái đây ấy hai khi ông gọi ban của cô lôi mua euro năng này bàn tay hạt ấy ban chia là ca và răng để anh tham thông hiên do lôi mua euro năng tại ao à xong đang si hai ba chia tập hẹp à xong đang si thá lục ban đi thá ở khang sầm đại không san dương gì nè tranh cái đây dương mày sọc chất bông bông dương mày sọc chất không niêm mà xong đang si viên vậy anh đang thao viên năng vậy mà đầm bay ok ấy nè bàn tay vì lịch cách tha viên vậy nên cứ mơ nghi là ca hay còn mơ nghi dân cứ khăn ở sân bãi không sai này nát bao bồn chân á nhưng phép hay phép tiết bao bồn tam bất dương thả gậy đăng than chè bong ôn nè trắng tinh cả xong đen si bong ôn tinh ấy rồi bong ôn hiên để cho luôn tinh cả xong đen si bong ôn cho luôn chập cục
nhưng vậy bong ôn cho luôn cho cục hay mùi tiết bà sân chỉ bong ôn tên các bà xong đen xin nữa cứ bong ôn ở miền bàn ấy đi đôi như là ca chẳng nè bong ôn bê để tên như là ca hao nhá cứ khoảng tay mà một con tên tay hai chắc chắn nào vì đàn ơi lôi vì do lôi vì do lôi vì do à bắn nó vì ơi tê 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 bên tay đó bê chắc chắn ban là nà mùi đúc bẹo kia uột kia ban thầm nè năng tê hay cả mùi euro nâng á trong phải bong ôn nè cả mùi euro nâng vì mẹn ấy đài cái hai thai ấy bong ôn vì mẹn chìa cả đại dương thời khục kia bong ôn vì ạc miên cả nâng á vì miên tầm mùi ôi tầm hoa thập bất cho vì miên tầm mùi tê nè vì ạc miên thời chạy bong ôn khục kia do tập rai không cả mùi nâng tê tam bất ả xong nâng xin nâng tìm mùi vì chăng bao bong ôn tìm mùi vì chăng bao bong ôn nè nà bong ôn dương ạc ăn do tập cả nâng tập cho thơ tao sao bẹ coi chạy nâng vì ạc tê nè vì mẹn hai thầy dương nâng để sai hai chia tê bong ôn nè ơi bê khá nhưng mà đang tha xong đang xin bê quạt bao kê nhưng mà đang tha chụp núi ca bọc quạt tì bạc xa bọc quạt mình phép quạt tê à nè anh côi chết quạt xong khang nâng mình phép quạt tê thàn chê ơ xong đang xin nơi bê đây nè anh bạc các bạc nâng nè anh bạc bò tay nâng tà lá ca bạc bạc nâng ta bờ sân chỉ mình hướng bởi chôm ca la ta nè anh cất bạc nè mình phép bọt ớt tê mình phép ớt hả rư môi có ban này tha khoản tà bạc ca hay lua ca hay kì tinh hả lua ca hay kì tinh mình xua ớt hả mình xua ớt đại minh chưa khuôn ai nhặt xong đang xin nơi phê để khuôn anh bật ca hay khuôn anh đại minh chưa lấy hả khuôn anh ban tập đăng tê do mua euro nè hả khuôn anh minh đăng tê hả sầm đã chôn san tê nè đại đăng do mua euro nâng cổng lơ bê na cổng lơ bê hay bom phôn để trong tinh cả bom phôn để chưa xong đang xin bao cũng nghe bom phôn thật cất nè à hướng đại hôn san hướng đại sầm đã hôn san quạt ai mê thì bị quạt tập đăng ở xong đang xin đo tê nè xong đang xây viên mẹn đẹp bật viên mẹn đang mình đăng mau bị nè nè viên mẹn đang mình đăng tê bong bồn viên mẹn đang mình đăng tê bà sân chia sản lại hôn sai nâng quạt tập đăng xong đang xây đo tê hai bà quạt chanh đây được trong phép đâu hai đồng tiền ấp miên tờ lá ca nâng thời sản lại hôn sai bong lôi mà mua euro nâng tờ ao tờ lá ca nằm bay ở xong đang xây tê trong phép bong bồn cứ tờ lá ca ăn tờ chiết kê đằng hai sản lại hôn sai lang tờ cắt tô phải to tiền đây vô này bong bồn nè à xong đang xí phải bà hao em tiết thiểm khuôn ạ thiểm khuôn cho cốc và răng rư là thiểm khuôn cho lây hay bong ôn để quan trò á nhưng phải bong ôn môn này hao ý nha bong ôn để quan trò à xong đang xí tinh cả nâng á nhưng phải bắt sất là bắt là mưa thằng à sất là chỉ bắt là mưa thằng à đòi xa xong đang xí nâng á nôm và rất bắt là mưa bong ôn cùng bong ôn cùng nôm kia cho đây cho chương tình nha bong ôn cùng nôm kia cho đây cho chương tình pru rương nâng á nhưng phải mẹn hưởng tâu chứ nè bong ôn á mẹn hưởng tâu chứ nè tìm mui để chỉ được body hai kê bao sản phẩm sai nhưng cái tham vi thuốc body hai kê hao vậy à năng phần tay vi khoản để chăm mình tiêm mình thao mà cho ăn điên phần tay ấy đai sầm khăn cứ vi cầm bông tay bằng pin năng tả ca bằng rằng chẳng á nhầm cất tha khang nè bê thà vi bóc khang sản phẩm sai nè cuôn na tại nuông khnia tại xua năng tả ca bằng rằng ta bất kỳ ban và cô cả năng tại ao xong đang si bất rư gọt na ta bất rư gọt mu là hai ấy ban chỉ hiên và cô cả năng ta mua là hết ấy ban kia một con cạn nâng tạo xong đang xì dớt thử từ xua cho ba hay ao tờ lá ca prang nâng chân ở cho ba nào na bong bóng na bờ sân kia tờ lá ca prang nâng quạt phẹt hai quạt ban chân cạn nâng tạo xong đang xì tê chân ban đây tha cứ xong đang xì nâng ai chỉ nét bằng pin tờ lá ca prang ban đây là xong đang xì ai nhận cho cục prang nhưng phẹt ba bong bóng á cứ xong đang xì ai cho cục prang bong bóng thử đăng hay cùng cách tha xong đang xì ai do cạn nâng tạo bao nhiêu chỗ na na môn lần ra xong đang xì anh do cả nâng tập bọc gì chôn phân tay khi ông kết tha xong đang xì anh ai chọc cục hay đi anh coi chỉ mũi xong đang xì nâng á ai đừng chọc cục đôi kia khi ông prap mốc này anh thơ na nơi bà rắn này phân tay này anh ấp squat bị bắt bà rắn tê hay này anh ấp đăng bị ai kê đài kê tập đăng xong đang xì này anh ấp đăng mền hả bờ sân tha này anh coi chỉ mũi xong đang xì tưởng anh đăng thả xong đang xì đang bị lửng ngóng hay bị thơ tiết cho này anh chỉ khmai nơi bà rắn này nè này anh chết khmai cho ba chi là xong đang xì nè nè anh mình đập vô là xong đang xì sân tư hết ấy ban kia nè anh còn để chăng chen sân đặt hôn sen nè anh còn để chăng bao lôi kế con tay nè anh ơi là xong đang xì tư từng phơi tít tiếp chậm mơ nơi pê đã xong đang xì chọc cốc á các ba vua để anh pi nè nâng cỏ hột ăn hối đài khi ông prap phải đăng nè công phơi pê công không nom khi bậc ca luôn đây kế hay à vua nè đây bậc ca luôn đã lên tù sắc từng nơi âm rách từng nơi prang ấy phải giặt từ dài nhà hao nè phải giặt từ kê tam đan nâng hướng nâng tiệt nè anh khang thông mấy nè anh nâng đo làm đấy nè nè anh nâng đo sọc na sọc này
lôi cạn nâng cái chai chạy nơi không tắt đây bảng đê vô lấy lôi cạn nâng cái phơ mà đầm bay chai chạy nơi không bật đây bảng đê lôi mua euro nâng hai anh ban chi này anh thả vô lôi nâng vô từ lúa đọc tê ni vô lôi nâng từ lúa đọc tê nu vô lôi nâng từ lúa đọc tê nu khi ông pra bác bố này anh cũng phơ bê nè công phơ bê công khoản là cất thác luôn anh sai ha chết ba chỉ nói không phơ đang cho lấy tiêm luôn là hai tay nè trong phe bắp bờ sân chia lá ca ba ông mê thì bị khang sầm lại không sai từ xưa từ lá ca trong phe bao ổn ai đây sầm khăn riêng kế à xong đang xây hồ rồi bị cọc kì nè hồ xong đang xây hồ rồi bị cọc tê bao ổn trăng này chứ ba hai nhà đang coi chỉ mối nâng phần hai phần tiền tiêm luôn này chứ ba bây giờ cho cốc đây xong đang xây bây giờ hay nè đây bậc ca luôn nè đại miên lê từ sắc nơi lơ bẩn đan sừng công thằng ngắc nia nè nghe đại thằng bao kê nè nghe bây giờ là hai lôi cạ lôi khâu anh nhân từng ngon lôi vật tê na đau ao ta chỉ lôi khâu anh nhân nhé phía chớn kê chai ta sẹp không vật tê kê tê kê mình đai phơ khâu anh nhân hay là bay bị chôn ta vật tê khéo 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 bị vật tê tê còn phơ bê nhé bà lôi đà la lôi em xem xem ok miên lôi trả cho là lôi nâng cái miên con tai lôi khâu anh nhân nhé bom bom nhung su sần nát nhung su bom bom bà sân chỉ bom bom khai bà bom bom trăng tình nhung su bom bom trăng tình ok tim mũi nhung cái thằng trẻ xong đang si việt phơ nâng nhé bom bom đang trăng ban đây vậy tìm mua xong nè xì vi khoản này chẳng đăng ha ta mặc tập hiệp bao vi nó nghe bà sân chỉ vi lụa khoan nhưng tới á ta mi bị chi chôn phần má nè để tên khoan vi vi lụa khoan mui mui euro khoan mui mui euro chắc mà này tha bà dương mà nè dương mình tên mà khoan nhưng nghe bao ôn chẳng hao nhắc cả dương tên đau đây rước cả dương tên thẻ này rước cả dương tên mà pay đây không dương mà nè chẳng hao nhắc ha cho miên khoan mui miên bị nát bị chôn khoan nhưng dương tạo dương bao ôn miên bị nát bị chôn cạn nhưng mui mui ao dương bao ao dương hay ôm má ha à lấy tận ác niệm tinh nó không phản việt ấy nè à lấy xong nên xí kia một cạn tinh cạn năng nhé cạn năng vì lụa cạn năng ok vì chặt không phải vì lụa cạn năng chắc mà đây thật thử xong đang xí nó phải mổ tinh cạn bom ôn rư môi cả bom ôn cất được nhau mệt à xong đang xí nó vì miên cạn tẩm môi năng tê nè con tay nhưng phải bom ôn viết thở là bệnh năng nhé đau chiên ngay như là ca vì chẳng tìm mỗi đau như là ca vì chẳng vì chẳng ban cạn năng hai vì chặt sao vì chặt chân nào bong ồn vì cạn năng vì miên tẩm muối năng tề nát vì miên tẩm muối năng tề con tai bong ồn ao lôi ao tinh cứ tinh miền tèn nát cứ vì dầu lôi miền tèn con tai cạn năng trăm ngày nào vì chặt chân nào vì chặt chân nào bằng vì ao tẩm nương mình nè đây phù vì miên cạn tẩm muối năng vì mẹ lụa muối năng phù vì mình ai tinh cạn vì bữa tây phải răng rập quan rập mền cạn đầm bay giờ chạy bong ồn đây khiêm pháp cạn năng vì miên tẩm muối năng tề con tai mình đang tham vì ban mau vì na thì đặt cạn muối năng mình đai cạp bẹ cho co chai nó vô mà lụa đây bao hồn nè bong bóng thật giặt dạy nhé tìm mùi nè để cho chmua nó bong bóng nè để cho chmua ai kia tinh cạn nó nghe bong bóng phải giặt ngay na cốc từng ngọt nè khi ông phép từ sức tay chỉ đưa khó chứ bác sức tay chỉ bong bóng hưởng tinh như là ca bác xong đang xí ớt khâu tê đời xanh như là ca xong đang xí nâng vi chỉ đường tay chứ bác vi chỉ bác xong đang xí khuôn anh con tay hưởng cạn nè à hưởng cạn hưởng khâu anh nè nè vì chỉ đứng khó chấp bà sân chỉ bom ôn cho ruộng bom ôn khang cái nạp phải bắt phải đại bom ôn cho ruộng cho đây cho chơi nhé áo cát đại bom ôn ai cho cốc tìm mua dùng vô cái thang bom ôn ai đừng phơi chia mà nữ đai chân vậy tha chân man lôi ghê tìm mua bom ôn bao bao mình chơi chụp anh đang vô thứ đây bao mua mình chơi chụp con tay mua tiết chỉ phim cho để thâu bom ôn đai mi là lỏng cái thang mà kê thế nơi quê để kê đặt mua bom ôn đặt lên bom ôn con tay bom ôn bao lôi ghê sọc đẹp admin cạn nâng ao kê thế nè hay bong bong cất thả lấy thì họ cạn môi mà là cạn môi nhưng cất thả ok có mấy thằng giấy bịa và bạn mua euro ấy thì lo bong bong nhưng bạn sắp lắm nát thì lo mua euro bong bong bạn sắp chắc nhưng vậy thằng cạn nâng môi đờ là cho bà sân chỉ cạn môi đờ là su tha ta dương ai tinh môi đờ là dương ai tinh môi đờ là nè bong bong nát dương đừng tinh nát dương đừng tinh đọc dương đừng tinh mà pay dương ai lôi mà pay đờ là ha sắp đờ là rồi đờ là bên này class tiết ai đâu mà pon đờ là ta chung các không niêm ta mà nơi mà nẹt đi nát không niêm ta mà nơi mà nẹt đi men mà nơi chờ nẹt đi bàn tay khi mình phải bao bao nè say để xong đang si anh bao ban bao cái này gì út thì ho xong đang si lụa ban đập mơn là đôi ca môn nhẹ lụa nhẹ là cá ban mà pay pram mơn là nơi pe đây mà pay pram mơn là ban đây tha xong đang si qua được một phép cái tha ok mi mà nơi mà pay pram mơn nhé để nơi quan trọng quạt mi mà nơi mà pay pram mơn nhé để nơi ca tro trong bạc quạt nhé tam bật ra ông bảo má thay ban mà pay pram mơn nè nâng nhung cất than để cho luôn chung cá việt ban đập mơn nè ấy để ban mà pay pram mơn là nâng việt ban đập mơn nè ấy để bằng bồn việt đại sao mi mà nè tinh pi rồi đà la mi mà nè tinh pram rồi đà la mi mà nè tinh mà pon đà la mi nè khang mà tinh mà mơn đà la ấy chẳng từ nè đôi khoan đằng chân đi muối
xong đang xí quạt chẳng bao kế bên tay quạt play kết bị play bập xong đang xí quạt kết bị khâu kết bị play bập xong đang xí thiểm khuôn này hao á ở đây nhầm vậy mình té nó bao bồn xong đang xí thở thiểm khuôn này hao xong đang xí ai chia phần thoát bị cốc tê bao bồn xong đang xí à thiêm xong năm hai năm tiền xong đang xí anh cha hai nè xong đang xí anh cha hai ở dưới chiên chất sập năm hai hết ấy ban chỉ xong đang xí ai nè ắt chết phương ấy đại chi ẩm bơ lò bắc luôn anh hết ấy ban chỉ xong đang xí anh đang châu hồ plei cốc hả hết ấy bằng xong đang xí anh đang chăng hồ tập plei cốc xong đang xí anh mình sẽ lại sập mai nhưng mình tha tê nè con tay hết ấy ban chỉ xong đang xí anh đang chăng hồ tập plei cốc luôn anh hả anh lấy xong đang xí anh miễn phí đắt rẻ nhất bà sân chỉ mê thử vi bắc mai mê thử vi bắc sơn đại hôn sai ní à lấy quát chấp đam trên từ hậu từ mơ mê thử vi prang nâng tiết từ lá ca prang nâng à đập bay do clip video bao xong đang si anh nhá từ xua từ lá ca prang ta xong đang si anh cất ấy nhưng xuống đi hả ta xong đang si anh cất chẳng mất chắc chừng nào nâng ngay plơ đang chờ lấy thế hả smart đập bom ôn mai nâng sọc mai từng ngóc nâng plơ từng ngóc nấy mà hả khai đập bom ôn nâng sọc mai nâng admin đăng ấy sao mền hả.